Sakit logus kang videos nama jaga ang kepi deor mani joto khulo goi bin bising ni kokrong norong sairi kha apun joli jaga ban message khai mani dia ang video phone gori kha youtube te daisa bo joli jaga tam hine comment khai kanai di sakit long norok bin comment nogo makna ang sakani parts bin suimani akok sitra rok sui musukine aborok bang blur klari kha so potolaw tam hine si kanai di and toxic te barasa ang nono kuno whatsapp rok text khai warning dia hachi ni comment khai tarong tongari ang norong proof phone uda buno sab number bor mang kha ba saimia but ban text khai mo lang bin number save khai tini rikha puro phone na boina rong no sange mr tepi copy sorry pogoi thang bin mung tam nung sak simi siu hai ta ma dong jodi bujikha patpari kok sai dong chala kok sai dong tesi phai buhura ang bon text khai noi no text khai ni whatsapp status rogano po ane rok buti phai ka sadi kobonoi te phai o atu ya bujikha bono paksa borok hizar rok ni sable youtube rok bujikha bangbai khigro gabjana musung na मालूम ना Tunggu long nong serman kebite blog kali tang hingga bo YouTube ni borong natai thokai malia YouTube ni borong natai chala kok sai malia tang YouTube otak borong smart dong maika abon bagai bota hingga politics join khane norok nainan musung next video phunong nai bini joto te expose video